Prezan pour en lot size lokal, yer SEYPEC ti lans son senkyenm tanker, sa i Seychelles Paradise. Sa lansman ti deroul kot baz Lindenau, Lalmanny. Depi ki Sesel in zwenn biznes tank petrol, bokou zenn in enterese e i annan ki'n konmans en karyer dan sa domenn. Bann zenn zot pe okip diferan pos. I annan ki pe kontinyen zot letid pour aprofondir zot konesans dan sa domenn. Parmi sa 103 Seselwa ki pe travay lo tank, i annan zis en fiy, sa i Marie-Jeanne Paton. Marie-Jeanne i an se moman isi lo vakans apre ki'n pas 8 mwan lo Seychelles Patriot. Tank petrol Seychelles Pioneer, letan i ti vin dan Por Victoria an 2006. An tou, parey ou konnen, nou annan senk tank, e sa bann tank in kree loportinite travay pour bokou nou bann zenn Seselwa. O komansman, i paret ki zis bann garson ki ti pe montre lentere, me konmsi sa pe sanze. Marie-Jeanne i annefe sel fiy Seselwa ki pe travay lo bann tank petrol. Annefe, Marie-Jeanne Paton, sa zenn fiy ki reste Anse La Mouche, ti a kontan vin premye madanm Seselwa pour vin kaptenn abor en bato. E pandan sa dernyen 8 mwan, in santi li en pe pli pre avek sa rev, la ki'n al travay lo enn bann tank petrol Sesel. Letan mon ti fini lekol maritim, mon pa ti pe tro mazin enternasyonal, akoz avan sa ti napa loportinite. E letan loportinite in donnen par SEYPEC, so la konmsi ou konmans war en pti git pli devan kote mon anvi arive. Marie-Jeanne i annefe premye fiy Seselwa ki'n ganny sans pour al travay lo en tank petrol, e i ti osi sel fiy lo sa tank ki ti pe travay lo la. Mon ti pou tanker New York, ti anba New York lo la. E premye fwa, konmsi ou pa ti tro per, selman ou ti pe zis wonder, konmsi mon'n ariv la, mon bezwen donn tou, eski bann dimoun i pare pour ankouraz mwan. E apre son dezyenm zour, letan konmans zwenn ansanm, mon'n war ki vreman i ankourazan, ziska ler mon debarke, tou dimoun nou'n vin zis kanmarad. E ou konnen, zis mwan tousel fiy lo bato parmi 23 msye. So, pour mwan, nou'n get along zis kanmarad akoz bann la i respect mwan, e mwan osi mon respect zot, byen normal. Sa dernyen 8 mwan, Marie-Jeanne pe travay konman en deck cadet lo tank Seychelles Patriot. Laba, mon ti pe aprann travay trwazyenm zofisye. E laba, mon ti pe fer 4 erdtan lo bridge le bomaten. Apre, apremidi, mon ti al fer 4 erdtan lo deck pour aprann en pe louvraz lo deck tou. Letan mon dir lo bridge, lo bridge ou aprann pour fer bann zafer chart work. E apre pour pran compass error de bomaten, ou bezwen pran, apre pran sekstan, sa bann kalkilasyon ki ou bezwen fer akoz kaptenn apre i pase i gete si i accurate avek sa ki in gannyen. E apre sa, si annan bann lezot pti travay trwazyenm zofisye, letan ou fini fer mon duty lo bridge, pour al fer bann check-up lo bann safety equipment, mon al lekol pour get bann keksoz mannyer i fer. Sa zenn fiy dir ki sa louvraz i demann bokou, me malgre sa, i pa'n vwar li difisil pour adapte, sirtou san son fanmir. I montre ou pour dir ki ou bezwen pli motive dan ou lavi, pour fors ou lekor pour aprann bokou plis keksoz, akoz laba i demann bokou pour kapab fer li. Li pa ti difisil pour mon adapte akoz mon ti pe travay lo Enterprise One avan, so Enterprise One, kar di, trwa kar ditan nou pa ti dan lakour. Trwa kar ditan mon ti lo bato. So, pour mwan, in vin fasil kanmenm. I sa gran lekar 8 mwan, avek mon fanmir. Mon pa'n war li difisil pour mwan. In plito fasil, 8 mwan in pas vit pour mwan. Pandan sa 8 mwan ki i ti pe travay, Marie-Jeanne ti pas lamazorite son letan lo lanmer, me menm sa, in ganny sans dekouver bokou nouvo landrwa. Seychelles Patriot ti pe fer plis bann larout Lerop ek Lanmerik, e Marie-Jeanne i dir ki menm bann aktivite piratri ki'n annan pandan sa dernyen mwan, sa pa'n detourn son lanvi pour li al travay lo tank. E isi deryer, pandan sa 8 mwan, Marie-Jeanne in ganny manke bokou par son fanmir, ki'n toultan la pour donn li zot sipor. Nou ti kontan pour li ale, se an menm tan nou ti sagren. Konnen konmsi nou tou nou pe telefonn. Konpran, parey dan wikenn, depi Vandredi, i telefonnen, en zour Vandredi, i telefonnen, en zour Sanmdi. Prezan nou tou nou pe sa zour ki pou telefonn nou, konmsi nou pe telefonn prezan. Konnen pour premye letan. Selman apre, letan i pas dan 5, 6 mwan, konnen nou ti'n konmans ganny labitid prezan. Parey premye kou, parey mon gran ser, toultan ti demann lipye. Konpran, tou kalite i vin la kot mwan, toultan, konnen. Kan nou donn lankourazman, nou pouse devan, nou dir, konmsi, bon, konmsi ou premye, la premye fiy Seselwa. Konnen, ou donn lankourazman bann leres, konpran. A laz 26 an, Marie-Jeanne ki nou vwar li isi avek son fiyel, pa ankor santi li pare pour form en fanmir, alor i anvizaze pourswiv son karyer ziska petet en zour i a reisi vin premye madanm Seselwa pour vin kaptenn abor en bato. Pour mwan, pour le moman, mon pa pe mazin okenn zanfan. Akoz si mon fer zanfan, i pou vin en dan mon karyer, so mon karyer i premye. Apre, petet pli tar, dan 10 an, 15 an, pour mwan mazin en fanmir. Marie-Jeanne i ekspekte kit pei ver lafen Oktob pour li retourn travay lo enn bann tank petrol Sesel pour sa prosen 8 a 9 mwan.